Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕрстытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ хайад сӕ райсдзысты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Ирыстоны кад систой бӕрзонд, президент схорзӕхджын кодта параолимпион хъӕзтыты уӕлахиздзауты. Йӕ фӕндыры зӕлтӕ хъуыстысты Ирыстоны алы къуымты. Йӕ цардӕй ахицӕн зынгӕ фӕндырдзӕгъдӕг Ӕлборты Шурена. Уыдон цӕвиттойнаг систы бирӕтӕн ӕмӕ сӕ сразӕнгард кодтой уӕлахиздзаутӕ суӕвынмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Паралимпион хъӕзтыты уӕлахиздзаутимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕвзонг спортсментӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта хӕлардзинады ордентӕй. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли фембӕлд Токиойы уагъдцӕуӕг Паралимпион хъӕзтыты уӕлахиздзау Хынцӕгты Альберт ӕмӕ призер Къобесты Черменимӕ. Уый ӕгас нӕм цӕут кӕддӕриддӕр загъта чемпионтӕн, кӕцытӕ скад кодтой Ирыстонӕн. Я рад вас приветствовать здесь, в Южной Осетии, наших чемпионов. Причем независимо от золота или бронзы вы являетесь чемпионами. Чемпионами в первую очередь, я думаю, что над самим собой. Потому что перебороть себя, сделать все для того, чтобы выступить, выиграть Европу, мир, Россию, выиграть Олимпиаду, я считаю, что это действительно геройский поступок. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон цӕвиттойнаг систы бирӕтӕн ӕмӕ сӕ сразӕнгард кодтой уӕлахиздзӕуттӕ суӕвынмӕ. Вы не только вдохновляете тех, которые там с ограниченными возможностями, вы вдохновляете и абсолютно здоровых людей без каких-либо ограничений, которые вы всех вдохновляете. И всем даете понять, что если я с определенными теми возможностями, которые у меня есть, достигаю определенных высот, то вы-то здоровые ребята. Хынцӕгты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, уымӕн ахсджиаг у йе ввахс адӕм ӕмӕ йе фсымӕртӕ ирон адӕм йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Ирыстон дыууӕ дих нӕ кӕны. Очень приятно поддержка близких, и отсюда меня многие люди поддерживали, я тут постоянно в этих краях бываю. Мы вместе приезжаем, бываем, и прям очень приятно было, что тоже вы лично нас поздравили. И как бы для меня нет понятия там Южная Осетия, Северная Осетия, это как бы мы едины, одна у нас Осетия, и прославляем великий осетинский народ. Сӕрыстыр дӕн, Токиойы ирон тырыса хӕрдмӕ кӕй систон, уымӕй, банысан кодта Къобесты Чермен. Уӕ зӕрдӕтӕм кӕй барухс кодтам иронау зӕгъдзӕн, ӕцӕг хъӕуы фылдӕр адджындӕр у чем майдантӕ. Стӕй Ирыстонмӕ куы ртӕхӕм, уӕд тынгдӕр счастливидӕр вӕййӕм, чем пьедестал лӕугӕ. Фыдыбӕстӕйон ӕмӕ дунеон спорты райрӕзтмӕ стыр сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма Токиойы уагъдцӕуӕг 16-ӕм сӕрдыгон паралимпион хъӕзтыты стыр ӕнтыстытӕ равдисыны тыххӕй Бибылты Анатоли спортсменты схорзӕхджын кодта хӕлардзинады ордентӕй. Амӕй размӕ сӕрмагонд фембӕлды чемпионтӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕр. Абейӕн фыццаг хатт уыди Кремлы, ӕз дзырдтӕн дыккаг хатт, фӕлӕ Путин та федтон ӕртыккаг хатт афтӕ. Мӕ уӕддӕр ӕз алы хатт дӕр уый фӕдзурын, ахӕм хицауадмӕ куы цӕуӕд алы хатт дӕр волни лӕгты хсӕн кӕмдӕр. Афтӕ хорз нӕ федтой. Абе йӕ къух дӕр ӕмӕ райста. Тынг ӕхсызгон уыди, зӕгъӕн, дӕр ӕз ма ме дхӕрдтӕн дзырдтон, зӕгъӕн, Ирон адӕм адӕймаг ам цӕры, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Мӕ мыггагӕн дӕр, мӕ райгуырӕн зӕххӕн дӕр, мӕхицӕн дӕр, что ирон къуымты ирон ныхас кӕй хъуысти, мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Впечатления у меня, конечно, остались такие непередаваемые, ну, с Владимиром Владимировичем. Очень приятно было там находиться, и что как бы все родные видят, вся Осетия, вся Южная Осетия. И прям очень было приятно там находиться, конечно. Когда я к нему уже подходил, у меня прям метр оставался, меня полностью отключило, там даже пошептался с ним, он мне даже по имени назвал, очень было приятно. И как бы, ну, не могу даже передать эти эмоции, что я там получил. Так что вот так. И то, что как бы Анатолий Ильич тоже там закинул в соцсети, нас прям очень было приятно. Я сразу поблагодарил, и он пригласил нас сюда прям. Большая честь тут находиться рядом с ним, сидеть напротив него и разговаривать с ним. Так что Хынцӕгты Альберт у ядро ӕхсынӕй Токиойы уагъдцӕуӕг Паралимпион хъӕзтыты уӕлахиздзау. Уый сыгъзӕрин майдан рамбылдта ядро 15 метр ӕмӕ 78 сантиметры фехсгӕйӕ. Къобесты Чермен та у ацы хъӕзтыты призер. Рог атлет бронзӕйон майдан рамбылдта 400 метрмӕ лидзынӕй. Четкъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрст цӕуы депутатты ног сконд. Ацы вазыгджын хъуыддаджы хайад исынц Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты ӕртӕ боны. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд ӕвзӕрстыты ахсджиагдзинад ӕмӕ ӕрсидтӕуыд, цӕмӕй адӕм равдисой сӕ активондзинад. Абон Хуссар Ирыстоны дӕр байгом сты ӕвзарӕг фадгуытӕ. Хъӕлӕс кӕныны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты равзарын хъӕуы 450 депутаты федералон парламенты бынаг палатамӕ, 225 партиты номхыгъдтӕм гӕсгӕ ӕмӕ иуыййас та иумандатон зылдтӕм гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой развӕлгъау. Централон ӕвзарӕн къамисӕ райстой ӕмбӕлон инструктаж. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзарӕг фадгуыты карзӕй ӕххӕст цӕуынц ӕдасдзинады мадзӕлттӕ, кӕцытӕ баст сты вазыгджын эпидемиологон уавӕримӕ. Выборы проходят 17, 18, 19 сентября. Основной день голосования 19 сентября, 17, 18 сентября – это дни дополнительной, так называемая дополнительная форма голосования, дополнительные дни, которые нам выделены в связи с сложной санитарно-эпидемиологической ситуацией по понятным причинам. Подготовка к выборам проходила у нас достаточно оживленно, могу вам сказать, по всем участкам. По республике развернуто 10 участков, что немало. Пытаемся охватить все районы республики и все районы Цхинвала тоже. Цалдӕр боны хъӕлӕс кӕнын у ногдзинад. Централон ӕвзарӕн къамис уый бакодта 2020 азы пандемион азы. Хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цӕудзӕн ӕртӕ боны, цӕмӕй ӕвзарӕг фадгуыты уыцы рӕстӕджы бирӕ адӕм ма ӕмбырд кӕна. Ӕвзӕрстыты ахӕм хуыз у ӕнцонвадат, нымайын Централон ӕвзарӕн къамисы, ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дзы пайда цӕуа коронавирусыл фӕуӕлахизы фӕстӕ дӕр. Надо сказать, что в Южной Осетии традиционно активен избиратель, россияне активно голосуют. Это показали выборы президента Российской Федерации и референдум прошлогодний. Надеемся, что в этом году этот год не станет исключением. Выборы депутатов Государственной Думы восьмого созыва. На некоторых участках достаточно активно голосуют. У нас с меньшей степенью интенсивности, но уже поток избирателей увеличивается с каждым часом. Так что я надеюсь, что все будет хорошо и явка будет не меньше, чем на президентских выборах. Боны фыццаг ӕмбисы схъӕлӕс кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. В первую очередь знак глубокого уважения к самой Российской Федерации и к тем процессам политическим, которые проходят в Российской Федерации. Второе – это благодарность российскому руководству, народу Российской Федерации за ту помощь, которую они оказывали и оказывают нашей республике. И в-третьих, я думаю, что ответственность, гражданская ответственность и выполнение своей гражданской обязанности, имея в виду участие в выборах, я думаю, что это обязанность каждого гражданина Российской Федерации, который проживает здесь, в Республике Южная Осетия. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь банысан кодта ӕвзӕрстыты нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ раст равзӕрст ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕрзиуӕг комкоммӕдӕр баст у махимӕ, ӕмӕ ӕрсидт, цӕмӕй ӕртӕ боны мидӕг адӕм равдисой сӕ активондзинад. Это очень важно для каждого из нас, потому что мы выбираем путь дальнейшего развития нашей страны. И как мы проголосуем, так дальше и будем жить, так дальше будем развиваться. Я считаю, что каждый человек обязан прийти на избирательный участок и сделать свой выбор. Паддзахадон Думӕмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой 6000 адӕймаджы онг, ома иу бынатмӕ 13 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты 14 политикон партиты минӕвӕрттӕ. Уыцы партитӕ сты Иугонд Уӕрӕсе, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон парти, Уӕрӕсейы Либералон-демократон парти, Рӕстаг Уӕрӕсе, Патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл. Цалдӕр партийы, кӕцытӕм ис регионалон ӕмвӕзадыл куысты фӕлтӕрддзинад, фӕткъуы, Райгуырӕн бӕстӕ, Размӕцыды парти, Уӕрӕсейы коммунисттӕ, Пенсиисджыты парти, Сӕрибардзинад ӕмӕ рӕстдзинады Уӕрӕсейаг. Уӕрӕсейаг парти, Ӕмбӕстагон платформӕ, Кӕрдӕгхуызтӕ, афтӕ ма дыууӕ ног политикон тыхтӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт исынц федералон ӕвзӕрстыты, уыдон сты Ног адӕм ӕмӕ Кӕрдӕгхуыз альтернативӕ. 8354-ӕм ӕвзарӕн фадыджы райсомӕй дӕр уыд дзӕвгар адӕм, фӕлӕ ам куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ адӕм фылдӕр фӕцӕуынц сихорыл ӕмӕ изӕры куысты фӕстӕ. Схъӕлӕсгӕнӕн ис райсом 8 сахатӕй изӕр 8 сахаты онг. Республикӕйы гом цы ӕвзарӕн фадгуытӕ ӕрцыдысты, уыдоны се ппӕты дӕр. Четкъуты Регина, Плиты Яна, Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты нӕ республикӕйы ныридӕгӕн хайад райстой 3500 адӕймаджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй иумиагӕй эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. 3 сентябрӕй 16 сентябрмӕ нӕ республикӕйы уагъд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ равзарыны фӕдыл развӕлгъау хъӕлӕс кӕныны кампани. Ацы рӕстӕгмӕ схъӕлӕс кодтой 3500 адӕймагӕй фылдӕр. Уый фӕдыл Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов фехъусын кодта Спутник Южная Осетия-йы фӕзуаты журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Надо отметить, что сам процесс голосования на территории Южной Осетии уже начался раньше, еще 3 числа, 3 сентября. С 3 числа на сегодняшний день голосуют военнослужащие 4 военной базы и сотрудники пограничного управления, а также члены их семей. Это связано с тем, что многие подразделения находятся в отрыве, находятся далеко, определенная специфика задач, и на настоящий момент они практически в полном объеме уже проголосовали. Еще осталось у нас несколько подразделений военной базы, но я думаю, что в течение буквально завтрашнего дня мы этот процесс закончим. Нӕ республикӕйы цӕрӕг Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты ӕвзарджыты Уӕрӕсейы Федерацийы Централон ӕвзарӕн къамис ацы аз дӕр бахаста Фӕсбайкалы крайы Читайы ӕвзарӕн зылдмӕ. Мы постарались максимально осветить, чтобы все знали и понимали, за кого будут голосовать. Развесили баннеры, печатные материалы, в средствах массовой информации разместили эту информацию, поэтому, пожалуйста, я прошу, у кого какие-то вопросы, ознакомьтесь, посмотрите, определитесь с вашими предпочтениями. Повторяю, это свободное волеизъявление и, безусловно, присутствие каждого россиянина на этих выборах определяет наше будущее. Уӕрӕсейаг дипломатон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг та радон хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цӕудзӕн ӕппӕт санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ бахъахъхъӕнгӕйӕ. Ӕвзарджытӕй искӕмӕн йӕ бон йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын куы нӕ суа, фӕлӕ ӕвзарӕн къамисмӕ куы бахата, уӕд ӕм ӕрбацӕудзысты хӕдзармӕ. Ахӕм фадат лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сырх зонӕйы медперсонал ӕмӕ рынчынтӕн дӕр, банысан кодта уӕрӕсейаг минӕвар. Конечно, в красной зоне будет все зависеть от состояния. Если человек находится под капельницей и вот тяжело ему, конечно, никто не будет стоять над душой и просить проголосовать. Конечно, нет, что в первую очередь тут здоровье. Но в любом случае мы прислушаемся к этому и примем максимум внимания, чтобы все граждане могли проголосовать. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты абонӕй 11 сентябрмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзӕрст цӕуынц фараст регионы сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ паддзахадон хицауады закъондӕттӕг органтӕм депутаттӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, Джиоты Мадинӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ цардӕй ахицӕн нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, зынгӕ фӕндырдзӕгъдӕг Ӕлборты Шорена. Уый ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта ирон аивадӕн ӕмӕ бирӕ цы йӕ лӕггӕдтӕ нӕ бӕстӕйы культурӕйы раз. Шорена йӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджын цагъдӕй ӕхцондзинад хаста сценӕмӕкӕсджытӕн. Йӕ фӕндыры аив хъӕлӕс хъуыст Ирыстоны алы къуымты дӕр. Чидӕриддӕр уӕхскуӕзӕй фӕкуыста аивады, чидӕриддӕр фӕлӕггад кодта ӕнӕфӕстӕмӕ фӕкӕсгӕйӕ, сӕстуарзон лӕггад бакодта хӕдоны хсӕн, ӕнӕмӕнгдӕр лӕууыди мӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ дӕр йӕ номы Дженис аивады ӕфсадӕнты хсӕн. Шурина ахӕм куыст кодта, ӕмӕ-иу йӕ фӕндыр фӕразгӕ дӕр йӕ нӕ кодта мӕгуырӕуын, фӕразгӕ дӕр йӕ нӕ кодта, йӕ хотъёфтӕ бафӕллади. Мӕ иу лӕппутӕй куыд чи, ӕмӕ йын йӕ фӕстӕ хостой, мӕ ма йын ӕгӕрыстӕмӕй хӕзонмӕ дӕр бахостой. Уыдис иу ахӕм шоутӕ дӕр уыдис, ӕмӕ-иу нӕхъӕн спектакль, оркестр-иу, зӕгъӕм, ацыдис ӕндӕр спектаклимӕ, мӕ Шурина та ӕндӕр спектакль уагъта иунӕгӕй, ӕнӕ записӕй, ӕнӕ ӕндӕрӕй, хӕсы фӕндыримӕ. Ӕмӕ. Никуы хъуыды кӕнын, мӕ искуы Шоринӕйӕ кӕцыдӕр артист рахъаст кодтой, нӕ уый никуы нӕ уыди. Ацӕугӕ аз театры боны цытӕн ирон аивады раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй Ӕлборты Шуринӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕйы кадджын ном. Фӕлӕ йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ йӕ бон не ссис церемонимӕ ӕрбацӕуын, ӕмӕ йӕ хӕдзары бабӕрӕг кодта президент Бибылты Анатоли. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыстытӕн аргъ цӕудзӕн фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон тырысайы боны хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд кадджын мадзал. Ахуыргӕнинӕгтӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл ныффыстой диктант. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй акцийы хайадисджытӕ равдыстой стыр активондзинад. Паддзахадон символтӕ популярон кӕнын ӕмӕ сын сӕ нысаниуӕг ӕмӕ фӕзынды историйы лӕмбынӕг сахуыр кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы паддзахадон тырысайы боны хӕдразмӕ ауагъдӕуыд цымыдисон акци. Ацы боны агъоммӕ ӕхсӕнадон диктант республикӕйы паддзахадон символтӕ уадзыны ссис традицион. Бӕрӕгбоны кадӕн абон Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы дӕсгай адӕймӕгтӕ уырыссаг ӕвзагыл ныффыстой диктант. Сегодняшний диктант проводит Ассоциация преподавателей русского языка и литературы Южной Осетии и кафедра русского языка Российского государственного университета. Есть еще и другие площадки, где также будут пробовать свои силы в написании и выявлении грамотности наших сограждан. Но сегодня это основная площадка, поэтому это очень престижно, это очень хорошо, поэтому с этим событием я тоже с удовольствием вас поздравляю. Хочу пожелать вам, конечно же, успехов в написании диктанта. Республикӕйы нысаниуӕгджын боны хӕдразмӕ ацы кадджын мадзалы алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд хайад райсын ӕмӕ диктант ныффыссын куыд мадӕлон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Почему весь мир всегда предлагает написать диктант? А официальным праздником, учрежденным Организацией Объединенных Наций и конкретно ЮНЕСКО, той части организации, которая отвечает за вопросы культуры, образования и науки, ЮНЕСКО, они учредили 8 сентября днем грамотности, Международным днем грамотности. Нам в Южной Осетии немножко непонятно, мы же грамотная нация, мы все не просто заканчиваем школы, мы имеем все высшее образование. Но в мире свыше 4 миллионов детей не приходят в первый класс ежегодно. 4 миллиона детишек даже не имеют возможности пойти в дошкольные учреждения и так и остаются неграмотной частью на планете. Поэтому ЮНЕСКО призывает всех глав правительств обратить внимание на эти вопросы. Ну а мы, наверное, сегодня, проводя вот такое мероприятие, поддерживаем эти международные гуманитарные акции, в которых мы тоже себя ощущаем очень значимой частью. Акцийы хайадисджытӕ равдыстой стыр активондзинад. Ныффысгӕ куыстытӕ бӕрӕг кӕндзысты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы уӕнгтӕ ӕмӕ сын аргъ кӕндзысты фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Коцы Зӕринӕ, Бететы Али, Мӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Пейзажтӕ, натюрморттӕ ӕмӕ нӕ адӕмы геноцидыл дзурӕг нывтӕ. Ленингоры аивадуарзджытӕ стыр аргъ скодтой Къостайы хъӕуы ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтӕн. Уыдон сӕ куыстытӕ равдыстой уарзондзинад Ирыстонмӕ, нӕ алфӕмблай ӕрдзмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕм сӕвзӕрд цымыдисдзинад ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ. Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студийы ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывты равдыст Ленингоры поселочы ӕрӕмных кодтой республикӕйы бонмӕ. Экспозицийы сты пейзажтӕ, натюрморттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл дзурӕг нывтӕ. При Хетагуровской школе действует студия, художественная студия, руководителем которой является Габараев Георгий Сардионович. И он привез нам вот такие прекрасные работы талантливых учеников этой студии. Приехали также авторы работ, часть авторов работ. Мы очень рады этой выставке. Равдыст уагъд ӕрцыд Ленингоры уырыссаг скъолайы кӕрты. Ардӕм ӕрбамбырд сты аивадуарзджытӕ, кӕцыты хсӕн уыдысты сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студийы ӕвзонг нывгӕнджытӕ Ленингормӕ ацыдысты фыццаг хатт. Уыдонӕн сӕ балц организаци ӕрцыд ахуырадон уагдоны къухдариуӕгады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ сын сӕ хъуыдыйыл сразы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир дӕр. У нас есть Дом детского творчества, в котором прекрасные работы, это и художественные работы, картины. Здесь есть еще вышивка бисером, есть резьба по дереву. И было бы хорошо, мы просто сейчас говорили с Георгием Сардионовичем о том, что какой-то ответный визит Хетагурова, показать наши работы. И хочется, чтобы почаще вот так обмениваться своими достижениями. Равдысты стыр цымыдис сывзӕрын кодта аивадуарзджытӕм, уымӕн ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ сӕ конд нывты равдыстой сӕ уарзондзинад Ирыстонмӕ, нал фӕмблай ӕрдзмӕ. Я хочу сказать, что вот такие выставки, вот такой взаимообмен между школами районов должен проходить чаще. И еще раз хочу сказать огромное спасибо Цунарской образовательной школе, их руководству тоже, за то, что сегодня они приехали и порадовали нас своими картинами, своей живописью. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ ацыдысты дард фӕндагыл, фӕлӕ сыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ленингойрӕгтӕ равдыстӕй цы ӕвӕрццаг зӕрдӕйы равг райстой, уый. Равдыстмӕ ӕрхастон натюрморттӕ. Мӕ ныв балӕвар кодтон Ленингоры скъолайӕн. Бирӕ нывтӕ ӕрхастам, уый тыххӕй ма иуылдӕр уарзӕм ныв кӕнын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Ленингорӕй махмӕ рцӕуой, фембӕлӕм, уыдон дӕр нын исты цӕмӕй равдисой. Уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой районы администрацийы къухдариуӕгадӕн зӕрдиагӕй сыл кӕй фембӕлдысты, уый тыххӕй. Ахӕм фембӕлдтытӕ ахъаз кӕнынц курдиатджын сывӕллӕтты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр ӕмӕ ног хъуыдытӕ ӕрбиноныг кӕнынӕн, кӕцытӕ фӕстӕдӕр ахорӕнты фӕрцы равдисынц сӕ конд нывты. Куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ тыхджын дзӕбӕх нывтӕ сарӕзтой. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тыхджын фӕцыдысты ам бынӕтты Ленингоры. Ленингоры адӕм нӕ тыхджын дзӕбӕх хорз айстой. Районӕн йӕ хистӕр Гулев Владимир имӕ базырдта, мӕн уый загъта, табу ӕфсир басӕудта. Мӕнӕ цы федтам се скъола, сӕ сывӕллӕтты нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты тынг. Федтой нын нӕ нывтӕ дӕр, уыдон зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди нӕ выставкӕ. Нывты авторты Ленингоры администрацийы къухдариуӕгад схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Къостайы хъӕуккӕгтӕм ахӕм равдыст сорганизаци кӕндзысты горӕт Къуайсайы дӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.